Кольӧм во Канму сӧветса депутатъяс бӧрйысьысьяскӧд ӧттшӧтш тшӧктӧм серти пӧртісны олӧмӧ 81 проект. Шуам, Абъячойын лӧсьӧдісны хоккейнӧй кӧрӧб, Кожваын лӧсьӧдісны культура керка, а Луговӧй посёлокын — небӧгаин. Ношуль сиктса лыжнӧй базаын ньӧбисны спортинвентарь, а Пажгаын дзоньталісны футбольнӧй эрдын потшъяс. 83 наказа планировалось к реализации. Канму сӧветса депутатъяслӧн 22-ӧд во кежлӧ вӧлі мӧвпыштӧма 83 тшӧктӧм, олӧмӧ пӧртӧма 81-ыс. Сэні ставыс бур. Кыксӧ пӧртны ог вермӧй подрядчикъяс вӧсна. Тшӧктӧмъяссӧ лыддьӧг дасьтӧны депутатъяс бӧрйысьысьяскӧд сёрнитӧм бӧрын. Унджыкыс йӧзлы тӧдчана проектъяс. 22-ӧд воӧ та могысь правительстволӧн резервнӧй фондысь вӧлі юкӧма 71 миллион шайтысь унджык. На этот год у нас также запланировано 75 миллионов рублей. Таво кежлӧ ми зілям юкны 75 миллион шайт вит округ вылӧ. Проектъяслӧн медшӧр туйвизь — социальнӧй. Джодж лӧсьӧдӧм да ӧшинь вежлалӧм школа да садъясын, челядь площадкаяс лӧсьӧдӧм, школаӧ пыранінъяс стрӧитӧм, садъясын мукӧд сикас проектъяс. Та кындзи депутатъяс сёрнитісны локтан сессиялӧн туйвизьяс йылысь. Март 23-ӧд лунӧ Канму сӧветын йылаласны матӧ 20 юалӧм.